Wel, yr wythnos diwetha, fe bregethes i ar yr ail orchymyn, allech chi cofio. Ac o'n i'n meddwl wrth baratoi, a byswn ni yn bregethu ar y gorchymyn cyntaf, y bore yma. Falle bod chi'n meddwl bod e'n rhyfedd, a'n bod ni'n mynd yn ôl. Ond o'n i'n teimlo, bydde fe'n dda i ni, i fynd nôl at y gorchymyn cyntaf. Exodus 20 ac adnod 3. Dim rhaid i chi droi at yr adnod. Chi'n gwybod yr adnod yn dda. Os na, dylwch chi ddysgu'r adnod. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron i. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron i. Exodus 20 adnod 3. Mae'r cyntaf mewn unrhyw gyfres neu ddilyniant yn bwysig. Yn aml, mae'r cyntaf yn dal eich sylw chi. Ac yn aml, mae'r cyntaf yn gosod safon neu sylfaen yn dydy. Pan ych chi'n adeiladu tŷ, chi gyd yn gwybod, y pethau cyntaf i chi'n gwneud yw'r peth pwysig. Ych chi'n gosod y sylfaeni. Dyna y peth mwyaf pwysig, y gwaith cychwynnol. Os ych chi'n mynd o'i le ar y peth cyntaf, ych chi'n mynd i dyfaru. Mae'r cyntaf o'r chmynion Duw yn y 10 orchymyn yn eglur, mae'n syml, dim byd anodd, oes e, am y gorchymyn hwn. Mae cyfreithiau yn gallu fod yn gymleth. Mae rhaid i cyfreithwyr fod yn bobl glyfar, a astudio tipyn, oherwydd mae'r gyfraith yn gallu fod yn astrus. Mae'r geiriau yn gallu fod yn gymleth iawn. Ond mae'r gyfraith yma, mae'r gorchymyn hwn yn syml, gall plentyn ddeall. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mron i, ar wahân i fi. Dwi ti ddim i wneud â unrhyw Duw arall. Dwi ti ddim i garu unrhyw Dduw arall yn dy fywyd i. Fi yw'r unig Dduw yr wyt ti gael yn dy fywyd di. Mae'n ymwneud â'n perthynas ni a Duw. Mae'r 4 cyntaf yn y 10, fel ych chi'n cofio, yn ymwneud â'n perthynas ni a Duw. Mae'r 6 sydd yn dilyn yn ymwneud â'n perthynas ni a'n cydddyn. Ond mae'n dechrau gyda'n perthynas ni a Duw. Pwy ydyn ni'n rhoi'n gyntaf yn ein bywyd ni? Pwy yw'r peth? Pwy yw'r person pwysicaf yn ein bywyd ni? 2 ben sydd gyda ni y bore yma wrth i ni edrych ar y gorchymyn cyntaf. Gyntaf, siars i'r byd, ac yn ail, sialens i ni hefyd. Siars i'r byd, sialens i ni hefyd. Gyntaf felly, siars i'r byd. I'r byd. Dyna pawb yn y byd y bore yma. Dyma gorchymyn rhif 1 yng nghyfraith Duw. Y Duw a'n creuodd ni. Y Duw a fydd yn farnwr arna ni rhyw ddydd. Ac yn syth, mae'n y broblem i'r byd yma. Dy ddim yn broblem i ni, dy ddim yn broblem i Dduw, ond mae'n broblem i'r byd.
Mae e'n dramgwydd i'r byd. Yn y byd, mae yna lawer o grefyddau. Rydyn ni'n cael y dyddiau yma, gair posh, rydyn ni'n byw mewn cymdeithas blwralistaidd, neu pluralistig. Mae yna lluosogrwydd o grefyddau yn ein byd ni. Ac y mae nhw gyd yn addoli duwiau gwahanol. Mae yna nifer o dduwiau yn ein byd ni y dyddiau hyn. A mae pethau wedi newid yn sylweddol yng Nghymru dros 50-100 mlynedd ddiwethaf. Mae dyn ni mosgiau erbyn hyn, a themlau. Ni'n gyrru Llansamlet ac ni'n gweld un fyna. Capel oedd arfer fod, ond mae wedi troi yn deml erbyn hyn. Siciau, dwi'n credu. Ni'n gyfarwydd ar raglenni crefyddol ar y teledu ac ar y radio. Ac fydden nhw wedi bod yn Gristnogol i gyd ar un adeg. Ond erbyn hyn, mae yna luosogrwydd o grefyddau yn y raglenni hynny. Hyd yn oed dechrau canmol erbyn hyn. Fe gewch chi raglen a fydden nhw'n canolbwyntio ar Ramadan. Bydde fe wedi swno'n amhosib rai blynyddoedd yn ôl, os na'n chwerthynllyd. Ond erbyn hyn, na, yr un peth ar brynhawn dydd Sul, os ych chi'n gwrando ar y radio, fe gewch chi crefyddau eraill yn cael lle. Yr un peth yn yr ysgolion, wrth gwrs. Pan yn un ysgol, oeddwn ni'n galw yn ysgrythyr. Ys llawer dydd, mae yna awr yn astudiaethau crefyddol, ac mewn mhob ysgol, maen nhw'n astudio Islam a Bwddiaeth. A dweud y gwir, os mae'n debyg i fy ysgol i, fe fydd y crefyddau hynny yn derbyn mwy o sylw na Christnogaeth erbyn hyn. A mae hyn wedi arwain at y syniad o gradraddoldeb yn ein gwlad ni. Mae pob crefydd yr un mor ddilys. A pryd bynnag mae yna wasanaethau yn digwydd, wedig gwasanaethau cyhoeddus sydd yn ymwneud â'r wladwriaeth, fel arfer mae yna gofal fod pawb ar y llwyfan fel petai. A dyma'r ffordd ymlaen, medd pobl wrthyn ni. Ond dyma'n broblem. Mae'r gorchymyn cyntaf, yn mynd yn groes i hynny i gyd. Un Duw sydd i'w addoli. Fe yn unig. Llen ni ddyfynnu llawer o adnodau eraill sydd yn cadarnhau hyn. Dyma un i chi, Eseia 44. Fel hyn y dywed yr arglwydd, brenin Israel a'i waredydd, arglwydd y lluoedd. Mae fi yw y cyntaf. Diweddaf ydw i fi hefyd. Ac nid oes Duw, ond mae fi. Nawr, nid problem dyfynodau newydd yw hyn. Lluosogrwydd o grefyddau, lluosogrwydd o dduwiau. Roedd yr un peth yn yddiau Moses.
Roedd yna dduwiau eraill o gwmpas Israel. Roedden nhw wedi dod mas o'r Aifft. Oedd yn llawn duwiau. Roedden nhw'n mynd i etifeddu Gwlad Canaan, lle roedd yna lawer o dduwiau a chrefyddau eraill. A dyna pam mae Duw yn dechrau fan hyn. Wyt ti ddim ond i gael un Duw. Ac os oes rhywun yn dweud, ie, ond Hen Testament yw hynny. I ni'n dweud, wel, beth am y Testament newydd? Does dim newid. Ond oedd llawer o dduwiau a chrefyddau eraill yn nyddiau yr Arglwydd Iesu Grist. Ond oedd yr Arglwydd Iesu Grist yn ymwybodol bod yr Rufeiniaid a'i duwiau nhw. Ac eto fe sydd yn dweud yn darlleniad gawson ni cliw o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd. Iesu Grist sydd yn dweud hynny ac yn mynd ymlaen i gadarnhau. Mae dyma yw y gorchymyn cyntaf, pwysicaf, car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon. Yn wir, mae'n rhaid i ni ddweud, mae pethau'n mynd yn wath dyfynodau yn y Testament newydd. Mae Paul yn dweud yn blwmp ac yn blaen wrth Timotheus, un Duw sydd, Timotheus. Nid llawer o dduwiau, un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng Duw a dynion y dyn Crist Iesu. Chi'n cofio Paul yn sefyll yn Athen. Athen, y ddinas yna oedd yn llawn delwau. Llawn o dduwiau eraill. Areopagus. A mae'n dweud wrthyn nhw, fi'n gweld bod chi'n bobl crefyddol yma. Ac wy'n sylwi ar yr holl dimlau hyn ac yr holl eilinod hyn sydd gyda chi. Nawr, beth wedodd Paul wrthyn nhw? Ond chi'n gwybod beth? Pobl Athen, i ni gyd yn addoli'r un Duw. Wy'n addoli'r un Duw a chi. Chi'n addoli'r un Duw a fi. Chi ddim yn sylwi hynny, ond rydych chi yn. Chi'n addoli'r un Duw a fi. A wedodd hynny? Na. Yr hyn nad ydych chi yn ei nabod. Rwy fi yn ei mynegu i chwi. Rwy wedi dod fan hyn i ddweud wrthych chi pobl Athen. Mae yna Dduw i gael. Duw a wnaeth y byd. A'r cyfan sydd yn ddo fe. Nid yw fe yn byw mewn temlau o waith llaw. Ynddo yr ydym ni yn byw ac yn symud ac yn bod. Chi ddim yn nabod y Duw yma. Ond mae modd i chi nabod e hefyd. Bobl dal yn dweud yr un peth yn dyddiau yma. Hyd yn oed yn yr eglwysi. Yr un Duw i ni'n addoli mewn gwirionedd. Chybod ys dim ots pwy i ni. Yr un Duw i ni'n addoli mewn gwirionedd. Dyna ni wir, ffrindiau? Ydyn ni wir yn addoli'r un Duw? A'r Mwslemiaid? Fyna'ch Duw chi, Duw sydd yn hapus pan mae rhywun yn cerdded mewn i gyngerdd yn llawn pobl ifanc ac yn bomio ei hun. Duw sydd yn hapus gyda hynny. Efe dyna'n Duw ni. Ydy'n Duw ni'n disgwyl fel eliffant, fel duwiau y dwyrain, ydy e? Duw i ddim yn disgwyl fel yna. Pa Dduw ymhlith y duwiau sy'n debyg i'n Duw ni. Mae'n hoffi maddau'n baiau. Mae'n hoffi gwrando'n cry. Nid byth y dail ddigofaint neu ddigedd. Gwell ganddo, drigarhau. Dyna'n Duw ni. Dyma'r Duw yma. Duw sydd yn hwylfrydig i fi
ac aml o drig ar hogrwydd. Dyw sydd yn cosbi y drygionus, dyw sydd yn llawn trygiareth a gras. A dyna'n Duw ni y bore yma. Pwy yw ein Duw ni y bore yma? Yr un wedodd, mae fi yw y ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Dyw neb yn dyfod at y tad, ond trwy a fi. Dyna'n Duw ni. A dyna'n her ni, dyna'n siars ni i'r byd. Dyw sydd. A mae rhaid i chi i addoli Mae'r gorchymyn i bawb. I bawb yn Pakistan. I bawb yn Papua New Guinea. I bawb yn Port Talbot y bore yma. Na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mroni. Siars i'r byd. Ond gadewch chi ni symud ymlaen at yr ail ben sydd gen i. Sialens i ni. Os mae gan y gorchymyn hynta lawer i ddweud wrth y byd. Lawer. Ond mae'n arwydd y cad yma i ni hefyd y bore yma. Chi wedi bod yn amneddgar. Fi'n gwybod os neb yma. Fe ddim yn credu yn addoli Islam. Yn addoli Aled ydyn ni ddweud. Yn dyfod. Nag unrhyw dduw arall o grefyddau eraill. A falle chi'n meddwl, wel, mae hynny yn ffôl, a mae hynny yn anghywir. Ond ffrindiau, y mae'r gorchymyn cyntaf yma yn gymaint o her ac o sialens i ni hefyd. A falle chi ddim wedi gweld hynny, yng ngweddi yw bod chi yn gweld hynny. Bod chi'n gweld pa mor anodd i gadw y gorchymyn cyntaf yma, cyntaf. Mae mor anodd i ni. I beidio gael duwiau ger bron y Duw y ddylsyn ni ei addoli. Beth yw Duw? Hynny yw, beth yw Duw gyda dy bach? What is a God? Dim ond bod yn athronyddol gyda chi, gan i bod mor syml, a ni'n gallu y bore yma. Duw, di bach, yw unrhyw beth, neu unrhyw un, rydyn ni'n ei ddoli e. Rydyn ni'n ei anrhydeddu e. Rydyn ni'n gwasanaethu y peth neu'r person hynny. Gallwn ni ddod i fel hyn. Unrhyw beth rydyn ni'n caru o flaen unrhyw beth arall, yn cael llawenydd ohono fe, uwchben unrhyw beth arall, yn ymddiried ynddo fe, uwchben unrhyw beth arall yn ein bywyd ni. Dylwch mlaen i'r 3 gair gyda fi wrth i ni fynd ymlaen. Caru, llawenhau, ymddiried. Os yw Duw, y Duw go iawn, di mawr, yn dduw, fe fyddwn ni'n ei garu e, cytuno? Fe fyddwn ni'n ei garu e. Dyna beth wedodd Iesu Grist yn y darn a ddarllenon ni. Pa un yw'r gorchymyn cyntaf, neu mwyaf, neu pwysicaf, gofynodd y dyn i Iesu Grist. Yn ddiddorol iawn, dyw Iesu Grist ddim yn dweud, wel, y gorchymyn pwysicaf yw y gorchymyn cyntaf. Alla fe wedi dweud hynny, na fydded i ti ddiwiau eraill ger fy mroni. Ond mae'n mynd rhywle arall yn yr Hen Testament, ac mae'n dweud hyn. Dyma'r cyntaf, cliw o Israel,
A'r arglwydd ein Duw un Duw sydd a'i gariad, i gariad, a'r holl galon, a'r holl ddeall, holl feddwl. Dyma beth yw'r peth mwyaf pwysig. Dyma gorchymyn cyntaf, bod chi'n caru Duw. Yn oed arglwydd gorfoleddol, yn dy gariad llawen hawn. Ydy ni? Cwestiwn syml i chi, ffrindiau. Ydych chi'n gallu dweud y bore yma bod chi'n caru Duw? A holl galon. Wythnos sydd wedi mynd heibio. Mae Duw roes o'ch chi'n gyntaf. Mae garu o flaen popeth arall. Neu oedd rhywbeth arall wedi dod, ryntoch chi a Duw, a charu'r peth yna yn fwy na Duw. Yn yr un modd, beth sy'n rhoi llawenydd i ni. Yna lot o bethau sy'n rhoi llawenydd i ni yn y byd yma. Ac mae'n iawn, doedd ddim o'i neb i gamddeall, Duw sydd yn rhoi popeth i ni. A mae'n rhoi pethau i ni mwyn i ni llawenhau ynddyn nhw, mwyn i ni cael presau. Duw sy'n rhoi teulu i ni, Duw sy'n rhoi ffrindiau i ni, a mae'n moyn i ni fwynhau y pethau ni. A mae'n rhoi bwyd i ni, a mae'n moyn i ni fwynhau y pethau ni. A mae'n rhoi gwyliau i ni, a mae'n moyn i ni fwynhau y pethau ni. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac yn popeth mae'n rhoi i ni. Mae yn Duw ni, ac yn lles, ac yn bleser ni. Ond, beth ni'n gallu gwneud weithiau, yw ni'n llawenhau yn y pethau hynny. Ac anghofio Duw sydd wedi rhoi nhw i ni. I ni dechrau meddwl mae'r peth yma yw'r peth sydd yn mynd i roi llawenydd i fi. Ac yn anghofio mae'r Duw sydd yn rhoi y peth yma. Yw Duw dylen ni wir lawenhau ynddo fe. Broblem ni yw priodoli ein llawenydd i'r peth, heb weld a chydnabod y Duw sydd tu ôl i'r peth hwnnw. I ni'n ymddwyn fel petai'r peth yn ei hun a mynd i'r llawenydd i ni. Ac yn yr un modd allan ni ofyn ynglyn ag ymddiriedeth. I ni gyd yn ymddiried yn rhywbeth, yn ni. Beth y'n ni'n ymddiried yn fe? Ac yn aml chwel y pethau hyn, dim byd yn bod arnyn nhw. Ond i ni'n ymddwyn fel petai y peth ei hun, i ni'n ymddiried yn fe. Nid yn yw. Felly ni'n gallu ymddiried yn ein clyfrwch yn hunain. Chi'n gwybod? Mae rhywbeth yn codi, rhyw broblem yn codi yn ein bywyd ni. A ni'n dechrau meddwl, wel, na i sort o fy mas, bydd rhaid i fi sort o fy mas. Ac ni'n ymddiried yn ein clyfrwch ein hunain. Lle ymddiried yn yw, dyn ni ddim yn rhoi Duw yn gyntaf wedyn. Yn ni'n meddwl am y dyfodol, ac ni'n ymddiried yn ein harian ni. Yn yr arian ni'n storio, yn y pensiwn sydd i ddod i ni. Does dim byd yn bod ar y pethau yna, fel wy'n dweud. Ond ni'n dechrau ymddiried yn yr ein ni. Yn hytrach na Duw sydd tu ôl i'r pethau hynny, sydd yn rhoi hyn i ni. Ac yn y blaen, ffrindiau, allai fod yn unrhyw beth. Calvin oedd yn dweud yn dyfe, bod yn calonau ni yn ffatrioedd gwneud delwau. Mae'n wir yn dydy. Ni'n gallu gwneud Duw o bob math o beth. Mae fel, mae'r galon yn dwyllodrus ac yn cynhyrchu yr delwau hyn. Iesu Grist sydd yn dod fel hyn. Ble mae dy drysor, yno mae dy galon hefyd. Na'r peth, efe. Lle mae dy drysor di? Na ble mae dy galon di? Na ble mae dy ddiw di? Lle mae dy drysor? Ffrindiau, mi eisiau ni ofyn ein hunain trwy'r amser. Ble mae'n drysor i?
beth yw'r peth pwysica yn y mywyd i y bore yma? Beth yw'r peth fi'n caru fwy na dim? Beth yw'r peth fi'n llawenhau ynddo fe fwy na dim? Beth yw'r peth fi'n ymddiried ynddo fe? Fwy na dim. Yno mae dy galon ni hefyd. Os mi wedi llwyddo y bore yma, i chi'n dechrau teimlo fel, fi'n deall, mae hwnna'n wir amdano i. Wi wedi torri'r gorchymyn hyn, a wy'n torri yn aml, achos dydw i ddim yn rhoi Duw yn gyntaf. Salmydd, proffwyd, sydd yn dweud fan hyn yn enw Duw, y mae'r anifail yn adnabod ei feistr. Ond Israel, pobol Duw, nid ydynt yn fanrhyddeddu. Mae anifail yn nabod ei feistr, chi ddim os y siop weithiau, ynddi chi, a chi'n gweld ci fel yn eistedd wedi clymu wrth boster cyn y siop, a chi dy mas am yn symud yn edrych am chi a wedyn o fe. A wedyn, cyn o hir, mae rhywun yn y mas, a mae'r ci yn edrych yn neidio ac yn dechrau cyffroi i gyd. Pam? Achos mae'r perchennog newydd gerdded mas o'r siop. A mae'r ci yn adnabod i feistr e. Ond mae Duw yn dweud, ond dyw fy mobl ddim yn nabod i. Dyn nhw ddim fy anrhyddeddu i. Yn rhoi sylw ar bethau eraill. A dyna beth yw yr ergyd, gerdd ymroni. Fydde di ti ddiwiau eraill gerdd ymroni. Dyma beth ni'n neud. I ni ddim jyst yn neud diwiau, ond mae gerdd bron Duw, mae Duw yn gweld hyn. Yn bod ni'n rhoi gormod o sylw, gormod o ynrydedd, gormod o gariad, gormod o'r llawenydd, gormod o ymddiriedeth yn y pethau hyn. A Duw yn gweld. Duw yn gweld hynny. Mae'n beth gwael iawn byddwch chi'n cytuno â fi. Pan mae gŵr yn fflyrtio gyda gwraig sydd ddim yn wraig iddo fe. Na chi beth ofnadw. Ond os yw'r un gŵr yn fflyrtio o flaen gwraig, a mae wraig yna yn gweld, mae hyd yn oed yn wath yn diwedd. Mae Duw yn gweld bod ni weithiau yn troi ac yn rhoi ein golwg ar bethau eraill ac yn meddwl mai diwiau yw'r rhai. Mae Duw yn dweud, paid â rhoi ymddiriediaeth iddyn nhw. Nid nhw sy'n rhoi llawenydd i ti, fi. Na, fydde ni ti ddiwiau eraill. Gerdd fy mron i. Ydych chi'n gweld ffrindiau? Wch chi di methu a fyny? Pam gwneud hyn? Pam pregethu hyn? Oherwydd dyma'r ddeddf. Ond chi'n gwybod pregethu ar hyn, dim oherwydd mai dyma'r ddeddf, mai dyma'r ddeddf. Os fel wedys i bod wedi llwyddo a chi'n teimlo rhywfaint o euogrwydd a chywilydd. Wel da hynny, oherwydd Crist yw diwedd y ddeddf i'r rhai sydd yn credu. Be ma'n meddwl? Mae Iesu Grist wedi dod i'r byd yma i gadw y ddeddf yn ein lle ni. Gan gynnwys gorchymyn ni. Doedd dim diwrnod yn ei fywyd e. Pan fethodd e gorchymyn ni. Yn syniad hynny, ond fi'n ddiolchgar am hynny. Pob dydd, fe garodd e i dad ei oll galon. Dath dim un gwrthrych, rhynt o fe a'i dad, dim un. Pob dydd, llawenhau yn niw nath e, am y pethau e. Ymddiried yn niw nath e. Yn gyfan gwbl trwy i fywyd e. Dyma'r newyddion da i ni bob tro. Wedi methu'r gorchymyn. Wedi methu'r gorchymyn cyntaf. Wedi methu nhw gyd felly, ydw. Ond mae Iesu Grist wedi cadw nhw gyd
ar ein rhan ni. A dyna'n gobaith ni, o hyd ac o hyd. Ac mae e'n rhoi ysbryd glân Pentecost. Mae e'n rhoi ysbryd glân i ni. Pam? Mwyn i'r ysbryd glân weithio yno ni yn raddo i gadw'r gorchymyn. Felly bod ni'n methu, ni'n symud peth ymlaen, gan ofyn am fwy o ras i gadw'r gorchymyn hyn, i roi Duw yn bennaf bob tro, i'w gad i a'n holl galon pob dydd o'n bywyd ni. Amen.